range te. Sabi, car khan stock to bishi rakhi na ase yate, apni khan sabo paribo. Aji one by one apni khan ke moi gari khan yate la details share kuribole ase, skip nokori na sai dibi. Hello, Dimapur family member, kenika ase? Hope kuribo apni khan bhal ase. Moi ahi kena ase Wheels and Deals second hand dealer te. For etu area to 4 Mile Diphu Park te ase. To one by one apni khan ke aji la gari khan details dikhabole ase, skip nokori na sai dibi. Aru moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kori dibi. Aru Facebook page te sa ase koile Facebook page la naam to Hellos Dimapur ase. Apni khan moi la page ke follow kora nai koile joldi joldi follow kori lobi. Etu gari khan yate upload, hodai upload kuribole ase. Aru aji gari la price kine ki hobole ase, moi 4 Mile te ahi kena ase. Gari khan price one by one, 1,70,000 pra aji la gari la price, starting price ase. First of all to ami address khan apni khan ke share kuribole ase. Chalo, let's go, aji address khan details share kuribo. To koi dibo, etu apni sa ase rasta to thik Dimapur pra ahi ase koile Diphu Park gate pabo, thik osor te, Diphu Park osor te etu enika Wheels and Deals Motors showroom, yate para sabo paribo apni khan, dangor kurina likhi na ase, showroom to yate ase, Wheels and Deals showroom. Aru apni khan, for example, apni khan 4 Mile, 5 Mile para ahi ase koile etu sabo paribo apni, etu flyover bridge to dikhise, junction to thik Central Jail junction, junction la thik junction par kuribo, par kura piche te yate sabo paribo apni khan, aha piche te Wheels and Deals. Osor te rakhi na ase ekta Hyundai laga, sabo paribo, i20 Magna. To gari condition to ekdom good condition te rakhi na ase. Ami dikhai dibo poila gari khan to apni khan ke aji one by one. First starting gari yate dikhabo, etu sabo paribo Hyundai laga Magna. Apni khan sabo paribo ekdom bhal condition, good condition te rakhi na ase. Assam number registration, Assam registration ase, aru chakka khan bi ekdom bhal ase, aru yate LED khan pura dhali kena ase, apni khan sabo paribo front side te. Sabo, dashboard khan ekdom clean ase. Etu gari to etu la price rakhi kena ase, 2011 laga ase gari to, apni khan sabo paribo, 2011 laga ase, 2,55,000 etu laga price, asking price rakhi kena ase. Second ase moikhan logote ekta A Star, etu bi Maruti Suzuki laga A Star 2010 laga VXI ase. Gari tu dikhai dibo moi apni khan ke. Etu sabi, gari tu ekdom good condition te rakhi na ase, well maintain ase. Apni khan etu gari bi loi kena jabo paribo. Etu VXI ase, 2,15,000 etu laga price rakhi na ase. Negotiable hoi jabo, enika nohoi, fixed price nohoi. Etu sabo paribo, gari ekdom bhal maintain, well maintain te rakhi na ase, apni khan sabo paribo. Etu sabi, seat khan, gari tu lobi, direct cholabi. Apni khan yate banabole eku nai. Etu sabi, chakka khan ekdom bhal condition te rakhi na ase. Yate apni khan sabo paribo, A Star. Kunba manu 2010 laga A Star bisari ase koile toh yate ekta bhal rakhi na ase, apni khan sabo pari ase. Yate ekta ase. Aru dikhabo apni khan ke gari khan toh. Yate sabi, yate ekta sabo paribo apni khan, Alto 800 LXI 2014 model ase. Gari toh ekdom well maintain ase de. Etu gari toh apni khan yate sabo paribo. Ei sabi, ekdom bhal condition te rakhi na ase. Apni khan ekta bhal gari bisari ase koile etu showroom te ekbar ahi kena visit kuribi, sabo paribo. Etu sabi, apni khan sabo pari ase, ekdom maintenance bishi bhal ase. Apni khan gari lobi, direct cholabi. Etu gari 2014 laga ase. Gari laga price tu rakhi na ase 2,55,000. Etu la asking price je ase, negotiable hoi jabo, enika nohoi, fixed price nohoi, negotiable hoi jabo. Apni khan gari sabo pari ase, ekdom bhal para rakhi kena ase. Aru yate ekta ase Alto 800 LXI, etu 2012 laga ase, 2,30,000 etu laga asking price je ase, negotiable hoi jabo. Apni khan screen te dia number te call kurina yate ahibo paribo. Etu sabo paribo, white color te manu khan bishi bisare, white color te bishi bhal gari bisari ase. White color te etu ekta gari ase rakhi kena, ekdom well maintain ase etu bi. Apni khan sabi, dikhi ase, gari toh ekdom first class ase. Apni khan etu gari bi lobo paribo, tyre khan sabo paribo. Etu sabi, etia bi gear, engine box pura seal ase. Etu khan apni khan sabo paribo, ahi kena ekbar check kuribi, check kurina test drive kuribi, etu piche te ahi kena etu gari toh purchase kuribo paribo. White color bishi bhal ase, apni manu khan bishi bisari ase white color toh. Etu Alto 800 LXI 2012 laga ase. 2,30,000 etu laga asking price rakhi kena ase. Negotiable hoi jabo, eneka na fixed price nohoi, negotiable hoi jabo. Apni khan lobo paribo ahi kena. Aru yate ekta ase, ekdom golden color te, moikhan la osor te. Ekdom etu bi well maintain ase de. Moi bi dikhai dibo apni khan ke. Etu sabi. Gari toh ekdom first class ase rakhi na. Etu gari bi bishi bhal ase. Apni khan ahi kena etu sabo paribo. Gari toh etu chakka khan sabo paribo. Etu sabi. Etu ekta price toh moikhan etu 2010 laga ase gari toh. 1,80,000 etu laga price rakhi na ase. Negotiable hoi jabo, eneka nohoi, fixed price nohoi. Apni khan gari toh dikhai dibo apni khan ke. Ekdom bhal sabi, maintenance bishi bhal ase. Dikhise na? Gari toh Alto LXI ase, 2010 laga ase, 1,80,000 etu laga price mangi kena ase, 1,80,000. To apni khan negotiable hoi jabo, eneka nohoi, fixed price nohoi. Apni khan etu ekta gari rakhi kena ase. Aru moikhan logote ekta ase Omni, etu ekta rakhi kena ase Omni. Bishi manu bisari ase, 2015 laga ase Omni, apni khan bisari ase koile toh yate ekta rakhi kena ase Omni, apni khan sabo paribo. Ekdom maintenance bishi bhal rakhi kena ase. Kunba manu Omni bisari ase koile toh, etu Omni apni khan yate para purchase kuribo paribo. Etu sabi, ekdom bhal rakhi kena ase, good condition te ase gari toh, ekdom original paint te apni khan ke moi dikhai dibo gari toh. Etu sabi, chakka khan toh etia bi grip khan khatam hua nai, apni khan sabo pari ase. 2015 laga ase, 2,50,000 etu laga asking price ase. Eneka nohoi, fixed price nohoi, negotiable hoi jabo. Aru yate ekta rakhi kena ase moikhan la osor te, etu sabi, Alto LXI 2010 laga ase. Etu laga price rakhi kena ase 1,80,000. 1,80,000 para etu gari loi kena jabo paribo, apni khan sabo paribo. Etu sabi, gari tu sa ase, ekdom well maintained ase, blue color te ase, bishi bhal ase. Ami toh bishi bhal lagise color toh. Apni khan bi bhal lagise koile ahi kena etu gari toh sabo paribo. Sabi, etu gari laga price toh rakhi kena ase 1,80,000, 2010 laga ase. Toh 2010 laga gari apni loi jabo paribo 1,80,000 para. Etu ahibi, ahi kena test drive kuribi. Gari khan sabi, pura ekdom original paint te rakhi kena ase etia bi, aru gearbox, engine etia bi seal ase. Ahi kena 1,80,000 para etu uthabo paribo. Eneka na fixed price nohoi, asking price te ase etu, negotiable hoi jabo. Ahibi, aru yate ekta ase, apni khan sabo paribo, sabi, silver color te etu bi ekta ase, 2009 laga ase, 1,70,000 etu laga manga laga price te ase, negotiable hoi jabo. Etu sabi, etu bi ahi kena uthabo paribo. Ekdom bhal condition te rakhi kena ase, apni khan sabo paribo. Screen te dia number te apni khan call kurina ahibo paribo yate, etu area te. Aru brother khan logote kotha kuribo paribo. Screen te dia number te apni khan call kuri lobi, call kurina ahibo paribo. Aru yate ekta ase, aru sabo paribo. Ekdom bhal maintenance, chakka khan sabo paribo. Etu sabi, etu Alto K10 ase. Alto K10 apni khan ke dikhai dibo. Alto K10 toh ekdom bhal, ekdom well maintained rakhi kena ase taikhan. Etu laga gari toh ekdom bhal ase. Etu bi engine gearbox seal ase etia bi. Etu laga Alto K10 toh 2015 laga ase. 2,90,000 etu laga asking price te rakhi kena ase. Aru negotiable hoi jabo, apni khan ahi kena visit kuribo paribo. Gari toh apni khan sabo pari ase, ekdom bhal ase. Aru yate ekta ase WagonR VXI. Etu bi ekta black color te ase. Etu bi ekta lobo paribo, ahi kena apni khan check kurina loi jabo. Moi interior dikhai dibo apni khan ke. WagonR etu ekta lobo paribo. Etu toh VXI ase de, 2010 laga ase. Apni khan etu ahi kena ekbar sai lobi gari toh, sa piche te apni khan uthabo paribo. 2010 laga ase WagonR, 2,10,000 etu laga price rakhi kena ase. Negotiable hoi jabo, eneka nohoi, fixed price nohoi, fixed price nohoi etu. Etu 2 lakhs mangi, 2,10,000 mangi ase, hoile fixed price nohoi, negotiable hoi jabo. Apni khan ahi kena ekbar gari check kuribi, etu piche te yate screen te dia number te call kurina bi ahibo paribo. Kunba laga black color bishi khushi pa laga ase koile toh, yate WagonR ekta rakhi kena ase black color te. Etu laga price toh rakhi kena ase 2,10,000, toh negotiable hoi jabo. Etu ekta rakhi kena ase Swift, moikhan laga ase 2012 laga ase de. Etu 2012 laga, moikhan etu laga price yate showroom para rakhi kena ase moikhan yate. Tahan toh price rakhi kena ase, etu laga price sabo paribo apni khan. Gari toh ekdom good condition te aru chakka khan bi sabi. Silver color ase. Swift Dzire kunba bisari ase, 2012 laga ase, 3,30,000 etu laga price rakhi kena ase. Ekdom well maintained te ase, etu bi apni khan sabo paribo, gari toh ekdom sabo paribo, bhal condition te rakhi na ase. Aru yate ekta ase Celerio, apni khan sabi Celerio, Celerio VXI ase, 2015 laga ase, 3,30,000 etu la price rakhi na ase. Negotiable kori dibo, enika nohoi, fixed price nohoi. Tahan toh ekdom maintenance toh bishi bhal para rakhi na ase. Apni khan ekbar showroom visit kuribi, Wheels and Deals te, Wheels Motors second hand dealer te ekbar visit kuribi. Etu piche te janibo gari laga condition khan kene tahan maintenance kurina rakhi na ase. Aru yate rakhi na ase ekta WagonR VXI 2014 laga, 3 lakhs etu laga price rakhi na ase. Etu interior dikhai dibo ekbar moi bi apni khan ke. Etu sabi, dikhise? Ekdom bhal para tahan maintenance, well maintain rakhi na ase. Etu bi ekta golden color te na, bishi bhal gari ekta rakhi na ase, apni khan sabo paribo. Sabi, gari toh ekdom first class ase, moi dikhai dia ase apni khan ke. Etu WagonR toh 2014 laga 3 lakhs mangi ase, 2014 laga ase, 3 lakhs etu la price rakhi na ase. Aru yate ekta ase Swift, etu bi 2010 laga ase, etu laga price toh rakhi na ase. Moi apni khan ke gari toh poila dikhai dibo. Etu sabi, dikhise? Gari toh ekdom first class, good condition te rakhi ase. Swift etu 2010 laga ase, 3,35,000 etu price rakhi na ase. Negotiable hoi jabo, enika nohoi, fixed price nohoi. Etu white color te bishi bhal ekta rakhi na ase, 2010 laga ase, 2,35,000 etu la asking price ase, negotiable hoi jabo. Aru yate ekta ase blue color laga Swift VXI 2012 laga, 3,10,000 etu laga price rakhi na ase, negotiable hoi jabo, sai lobi. Etu sabi, dikhise? To aji la stock to apni khan ke moi one by one apni khan pura details dikhai dise. To moi la channel te first time visit kuri na ase koile like and subscribe, share kuri dibi koina janai di ase. Hello Dimapur, Hello Dimapur te apni khan hodai update pai thakibo. Ena hoina apni khan update notification to on kuri dibi, bell icon to bajai dibi. Kele koise koile apni khan hodai update lage koile to gari khan laga moi update di thakibo apni khan ke koa nishina. To screen te dia number te, etu showroom laga screen te show kuri ase etu number to, etu number te call kurina yate pura ahibo paribo koina apni khan ke janai di ase. Chalo, aji la video te iman tak thakibo. Thank you for watching.